MOS surihini ra inkoraisi ningkan ki thom ki chok ki talon Hauraghat Subdivision Digital News Forum amahang ke pathek Kheroni Grain English School Langkanglung Akas Hyundai Birla Dipolong Penang Lituma Phan offer matit Birta Kemi Nangkewan Pido Nangli offer kilong ponji laki extra venue Neos Pen Kedanglok ki Umtunga Gari Anparta Akas Hyundai Ningkaning Koi ke Chok Ningkarong Pen Scratch and Win offer sitami kapatu pado ponji Bangso offer along Nangli kilong ponji Neos extra I-20 venue lapen akaprek agari La sikla dagalam thekelong jia phan humri ignon Akas Hyundai Birla Dipolong lapen kachini pa me jia phan la screen along paklang pon mobile number 8453944887 along humri ignon Pini laki than bangarani Ilitoma phan peer themek ekapachi char laki ipi apo adun ke dodon laki ilitoma phan teachers mate than bangatum henlo Ilitum than bangatum phan ke ilitoma second parents pusi ilitum hok ponlo lasin ilitum Karbi Anglong life hin pen pini than bangarani mate teachers day akardom kadukawe a than bangatum phan stami nang pajer poniklo kardom Pinya daba berta long pen ili sami mirinhan sepi pinya bertang ton pen arjuponik tha KERUF pen pater pipon si kedamtang surihini ra inkorai sianingkan chitini phai pliarni abarim song trok risim ke ot asong atum lapen central sarkar asam sarkarang bong lamdon mati MOS surihini ra inkorai si kachitok ningkan ke thom an nangchok si chitini phai pli surihini ra inkora pli diphuk klabalong aliralon pen ketalon pon MOS surihini ra inquiry si sarkar pen chitok derapi kopi kosun pen si lamdon along kedoan aklius ke pachun pon longji aputhak mailong chingki chingwai pedu KERUF amai phu pidili terang ke chari pona mailong kongchun bang win be penajok mai ke phalam thela pen alhi ke pachinia por en ponlu mailong alhi aman pen Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia chitong dun si abarim songtrok ke japon atum la pen cadres atum aphan Assam police pen kipi pona warsai kipi pon thekji lapen kedam tanga kes kedo an kepa judabji aphan lamcha chipi tekang mailong KERUF asong pen cadres kedo anatuma phan kisunga son kedo analong karjabdun thekji lapen sarkar pen kilong nangji lapen ke claim nangjia sai antami ke japon thekji lapen ke japon thekpa meji aphan chingki chingwai pedopon 2021 la so MOS la so abang kapachun peme thekjia phanabang bor inang po labang idom puingtung lapen lason taksi cadres leaders atom phan ongdung case to laso case puthak tame pinanga angdeng bangke dolo non kijut jelang dol laso kijut jelang kapachun jelang atom phan case kapachut daprang ja pan bang council tum tame lapen state government tum tame lapen law and order tum tame ke claim dolo labang so long unan ke prapen kapachun da phan puame alam thibang sipini wan lo lasila nitum labang so me tame chuning rilo labang so ke sa prapjin pet pachun nang po lalo lapen rehab puthak bangke MOS close angding ki tokdo montame nituma ke theklong bangke ongdung angding bangke rehab kichun namde dolang hala siala mangso close ating pen kapachun ejia phan council tum matha peme nangi lapen kamatha peme nangi puni tung ke pu deng ke lahilo MOS 2021 long bangke autonomous council CM amethang masi signatory ke mana bang pulo laposi song trokatum der responsible kali lapen alang li tame lapen council tame responsible do lasa arpudo ko posi reheba puthak katiki tame ba sakuri tame lapen kapre kabar sai kipi tame council pen ke claim unang deng an bangke song claim barim tom pan cadres atopan warsai pada rehab bangke pipon nangi po bangsi pinia me pen klanglo lapen laso puthak sini li alang to maname chuning poning 21 aningkam nitum song trok jelang si India government, Assam government lapen Karbi Anglong Tuma Council, pen song trok jelang sini tum agreement cetoklo Karbi Anglong Parman.
la si pini bangke ningkan ke thom ke chok la si nitum la bangso ningkan thom ke chalok si ke chok si katalon la si nitum leader do an phanche hang si nitum song along gitu kecun ce pe nitum ko son si mane song si dok depen nitum ko son si kereng nai ma pola hai pe ni si pini bangke bidi suri ke sipi. News report Karbi Anglong live. Karbi Anglong arlo pherangke klembang atuma phan rachari asong pen kidanglok hamphang asong lapen kaprek beha ke klem atum ke ther ke hawajok longri arlo pherangke klembang atum ke klem kedam ok chekom rom pensi kai keta do thak nang koklo lapusona sai pen kacherai kom dunji aphan pura kedam tang chiti ni phai ke thomani Howrah Ghatarong sopi town hall along pherangke klembang atum chelangsi Howrah Ghat subdivisions digital news forum amahang pathek pon Harsing rong pi ke chari pon bang so mai long ren sing kiling hin pensi mai ke phalam thela pen kachitong dun aluhia tuma phan pachini pon mai long aluhia man pen Karbi Anglong digital news forum amaipu rati strong phar chitong dun along di hin rembang Donaldson timong pachithang chun bang clear hon ti so la pen sahem chun bang Stefan Teron chitong dun bangso hut penangan pherangki atum ke claim ki dam nang ji la pen kachere nang ji puthak mai long kachetong dun aluhi atum pen chethan chimum pon rinti mai long chedon sar pen Karbi Anglong live pherangke harsing rong pia phan maipu darsing terang phan dun maipu chunbang phan rensing kiling ruptalin ti pia phan rap chunbang pen kedang lok akaprek atuma phan arpu pekpon si mesen pen arpu pekpon lo Pherangke atum ahok pedabirta ke pachetak ponalong jakong kachepalong pon jila pen kaphere kawe pin pen radalong an ahok pedabirta ke pali damji aphansi Karbi Anglong digital news forum amahang pathek ponlo lason thot si non Howrah Ghat subdivision angkang along sedami lapuson pherangke aphan ke ther ke hapon hut kache song dun thek jila pen phere repin pen ahok pedabirta ke pachetak pon thek ji aphansi Howrah Ghat subdivision digital news forum amahang pathek ponlo basi Karbi Anglong digital news forum amaipu rati strong parpen ningje pon kedamtang por hustami kabangso Karbi Anglong digital news forum asong an se zakong isi palong je phat agwarin sen pon bonlo sonjin manjang doknoka bandas Karbi Anglong district lagan porta pini ade Howrah Ghat subdivision along sibuton Mahampati Kumano. Sila bangso Howrah Ghat subdivision digital news forum along bangke non kinja ponji kilang chari ponji phan Karbi Anglong live news channel along rangke akhai harsing rong pi along mansi chedon sar pen president arti tepono lapen vice president ahin langdam polote vice president abangke news fast Karbi Anglong along pirangke depsin terang abangke konsipido lapen secretary along bangke Karbi Anglong news channel along pirangke fencing killing along with masiwa assistant secretary secretary architect pono lapen anparta assistant secretary bangke talim institute along with masi lapangso Howrah Ghat subdivision digital news forum kiza ponje bangke architect pono lapen kenangan architect ponte lapuson dona stamila bangke along with mani pen kelang journey agency executive committee kami betul bangsi lah kepleng pelang doan aku bangke kelas agency along with Nili labangso Howrah Ghat subdivision digital news forum ke Japon pa meji aphana bangki Nili central committee atumalong pen bidi sore enponsi un an mesen pen ke claim kiram ji aphansi bor ipon pupusi Howrah Ghat subdivision digital news forum amaipu harsing rong pipen ningje pon Pan Howrah Ghat subdivision press club along maipu atu central committee hin penapek konopot nil taning sampen tengpon lo lapente Nili tumalong nili laso aku kedeng pen saya mus nami ahokpet kipaklang konji ke klaim konji pangse nili penta sisik konting News report Karbi Anglong live
Kheronia Hawaralong kedo Green English LP School Langkang Lumajok Loke Charlie Amumaratum Kisung Lasi Prabjin pen Arpu kedo Saikamatum Nang Humri pen Kimisena Warsai Nang Klempi Tapose Tanbangatum pen Kachuningri Nijang Karbi Anglong alo Lakha Troxy Kopili MSC constituency kaparlo Kheroni Green English LP School Ajar Kiding Klui penta Jerso Arvi Kijang Anta Lang Inglum Etitik Aprang prang pen Kheroni weekly market aphaman kihud a drain school anung anat pensi langkili bonta market anat hem kikim ahud drain kache or thibajok langkeda madim avsc langbi mantet hi thialong methang wall chesemar sc rat sungnanglo non ke osomaratum barpi barso kedama hem anta inglum thaisi school adung arai anta kamentu kanemring do un idet anlo lasi SSA atum pusitami kahumri dampen kemisena warsai kiti ponji aphan Green English School thanbang atum pen chuning report parani si arbe kijang pena joini ladak ni thomlo pinian samela Kheroni Green LP School along andar rongkhang block plus inilitum ladak lang nang lumchok athema ladak nilitum tebok het adim drain dula so drain abang chitei thiblo lasi council tumpa akithe kiding tumpan ka chuning riela puilo la bang so drain yo si sila masonte ladak lang nang lumle de je borlo mate ladak art filling aphan pine son bak nang ra pasonte pusi council sor phan ka chuning ri lang ke mane da itu drain do ma jadi drain bang working kali dera masih mane lang da man kede ini drain dom si working ko son drain me chena son te lang mane kai ke lang roi na si plat et ti ma pining bang lason kali der lo amar lang bang on da si mane inten et son si te long lo ini ni thom lo mane so class long mane ke dam hane ta so problem de Kheroni pen Mohanteron Karbi Anglong live Lakhain ko rapho nilip constituency ka parlo koilamati along chitini phai ke thomani anerlo por phahinia por SYC Bokajan District Committee lapen Central Committee tum chilang petpen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Lower Primary lapen Upper Primary Lothan bang Special Recruitment ke pado ponahut Karbia khai bangner kep ke longdun ki jum hek ajoni pherang ke mai ke pado ponahut ningdu chepaklang pon Methang Karbi Anglong Autonomous Council dokko kapita isi ka therak me lapen ningduk me alam theke lapuhenlo non head jong lower lapen upper primary ang deng lo than bang mate teachers atoma phan special recruitment ke pado ponalong East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong kaddu kawe pangrum petpen bang pharoni ra trokner kep raner kep angbong pen Karbia khaya tungki bang ner kep vet ke longdun bonta di mahasawalong bangke ST atumsi longerason Bonta ilimethang Karbi Anglong Autonomous Council dokko kapita ilitum Karbia khai ke bangner kevet ke longdun ki ning oi pik lapen chitherak me anpin pusi pherang kya mai kang ni ponahut Students and Youth Council mate SYC Bokajan District Committee amaipu Edison Lekhe Kongchon bang Rupsing Phangchu lapen hapu Students and Youth Council Central Committee Kongchon bang Suresh Tokbi atum pherang kya mai long ki jongpon ki Jesemet ke Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi atum kachelang dun dedet apot lupusi jongpon lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangsita lahai long methang inglong aso Karbi akhai tuma phan chelang dun veknang ji apotlu head jong upper lapen lower primary teacher atuma phan la direct recruitment aso padu pon along West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong pangrum petpen bang tharohinira bang trokner kepra ner kep andu lapen la anang bongpen emetha council do seta amthang Karbi athai tuma bangke bang ner keve longdun lasi ningduk mimi lasi laso alama puthak sinal tum phana chu phapon lo lapen laso media hoipen kadugawi hamphang asong tunta thur petpen chesong dun sinak pusi kadugawi phanda chuniri ponlo lapen jesmet petke emetha council do set apasi kelang dun cari nangiap atundu lasi nili jasemet jong ponpo education em akeha Richard Tokbi alang listame la soa alam ke lang dun vet nangje polo la penil tum kaching hon akeha Dr. Tuliram Rong hang
CEM alang list kami laso direct recruitment apot la Karbi atung bang kevet kilong apot alang list kami aputhak ta alang list kami power dulu council along ke lase alang list kami langdon vet ni polo langdon jedat non bang ke emethang council dosep ta bang kevet kilong dun ke cherak memi ning oi pik la si Karbi Anglong ang kang do an hamphang asong atum chilangsi la so puthak RD ki pipen ka chisong pon rape ji aphan SYC Central Committee kongchon bang Suresh Tokbie hin pen pherang kya mailong jongpon Koilamati pen Samson inti Karbi Anglong live Lakhain ko truck Dwarbaguri MSC constituency ke parlo rong teke araratum towar ka hingno pika jok ke damtang apor hut penta birta chatai long piklang pon bomlo bonda piniarni anta Karbi Anglong Autonomous Council ke jatu kelang ke pangkre pon asonsi tek pon long lasonsi ke damtang ani rong teke arong along arvikit hip pika jok langket hipen school students atum school ke dunji atum langkit hepen ke per aduk ke do pikpiga jok exam ke tok dunji atum tami tok dun long li det titiklo lapen ke rongara atum sitami akinang sodakam ke claim ke damji atum antami langkit hepiga jok kisum chitong nanglo lapen ampar sitami sabagan ke do atum ta sa ke ponji aphanta akisum thektik lo pasi towar ke dam ke rang atum pen ning jepon rinti la silabang so kisung pen nang pejok ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council keja Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi nang ravek thapusi kachuningri padokpon News report Karbi Anglong live Tang te pinya daw birta kilapan si kang ton paniklo arni kimi